Good morning. Va puo la. Good morning. Vithor Kepenuopfü pezie we. Kepenuopfü za bu, zapuzayie, thetse therhu pfükelieu chü thenyü. Tsiedo, Khrista u peteko rha mu kelakelieu za nu, Niepuu rüsotuo di puo kinu lerkelie, puo kerüsuo kinu lerkelie pete kelushü mu zekelie süsü pesishüya. Siro, mia huomia kitie kinunu rei uko ze di Niepuu kerüsuo nu ba, mu Niepuu za nu süko rei kelushü mu süko rei zepie kerüsuo nu chülieya we. Tsiedo uko keze di Niepuu rüsuo latuo, mu Niepuu kerüsuo nu keze di, ütsali nu keze di keli di Niepuu rüsuokecü, mu u peteu khashü, u nou khashü di Niepuu kinu theja ngutuo khe. Keze di tsali khu 122, kijü kezieu Jisu zo, sü tsaliu keze kelituo. U themia peteko kezie nu tuote, kijü kezieu Jisu zo, kikelo kikemhie Jisu zie zhü zo, kijü kezieu Jisu zo, puo ki vor di, puo die rüdülie, Jisu zie pie, a va zie krote, a mhichie ru tsie we mha mote, kijü kezieu Jisu zo. Jisu nu kebako kezie theriete, kijü kezieu Jisu zo. Jisu chatha ro zie si thuo zotuo, kijü kezieu Jisu zo. Puo ki vor di, puo die rüdülie, Jisu zie pie, a va zie krote, a mhichie ru tsie we mha mote, kijü kezieu Jisu zo. Pete keze di shüshi. Nie mhichie ketako Jisu ki vorcie, kijü kezieu Jisu zo. Nie rei puo die ze ro nie niu zie partuo, kijü kezieu Jisu zo. Puo ki vor di, puo die rüdülie, Jisu zie pie, a va zie krote, a mhichie ru tsie we mha mote, kijü kezieu Jisu zo. A bu n penuolie, Niepuu Jisu. Tsali hauha pie uko kecha puorei chü, mu tsiedo uko keli chakhrie, tsali hauha bu uko chatha pie, Khrista penuo sakelie, Niepuu penuo sakelie chü thenyü. Tsali khu 89, a bu n penuolie. A bu n penuolie, Niepuu Jisu, kemezhie zo shierei, a ze tuolie, a süu cha zotuo, puothuo zi buita zorei, morei kijüu zi gei u kenei zhüta zorei, we kepelemia la ro, Niepuu nunu u nei mu u nou mvü bakecü mese zo. Kijüu nu u kemerü jüta zorei, ruopfü kitsa uko Niepuu nunu u nei bakecü mese rei zo. Kepenuopfü uko la mha pete shüshü. Kepenuopfü uko la mha pete khashü. Kepenuopfü uko la mha pete kesepie ba. Kepelemia la u kemerü nei, u kemerü zhüketa puorei ba mo. Kijüu zi gei mehoshü liro, kemeriekecütho sü, newsko mehoshü liro, mha u kenei mhara puorei tuo kemo kemhie, theze kevi puorei kepu kemo kemhie. Kijüu zi gei mha vi mokecü rübeipie kijüu kesushü kemhiekecü tei puo nu lhou ba we. Derei kepelemiako uko Niepuu nunu keze di thepfu balie khe. Puothuo kehoushüta rei, a ruopfü kitsatie vi ba zo, a ruopfü kitsatie shürho ba zo, a ruopfü kitsatie thepfu ba zo, a ruopfü kitsatie a kemerü ba zo, isikecü tsali. A ruopfü vi ba zo, tsali khu 211, uko keze di tsali hau kelipie Niepuu rüsuotuo khe, pete keze di sie tha di kelituo me. Thendu kemene a ki vorya shierei, thenu kemezhie vo zorei, kehou puo phi rei a bu hau puliecie, a ruopfü kitsatie vi ba zo. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. Satan puothuo kedo thuo vo shierei, a sietsü kevi puo thuote, Khrista a tha chü mezhie puo ngu di nu, a ruopfü la puo zie pekrushü. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. N dieko le pie, kide a nou mvüshi, a jo a more thor zorei, pete krus ki ba nu a sü pfü mote, a ruopfü Niepuu tseliecie. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie kecha chülietuo. Vilo tsokecü, zapuzayiekecü Kepenuopfü Jihova, n pezie we, n za tshe we, n za bu kemesau chüliecie, n za bu kerükrieu chüliecie, n za bu thetse therhu pfükelieu chüliecie. Kijüu puothuo zi buita rei, no hieko kezieu zo. Hieko n mhodzü nu vor ro, n pfhü vor ro, n penuo vor ro, no ja hieko tsüya. No hieko chathashüya, no hieko chü pezieshüya. Hieko pie kemesi nu rei, no hieko pie lhoushüya. Niepuu, n geinu rübei hieko kemerü neiliekevi, n geinu rübei hieko kenei nguliekevi, n geinu rübei hieko pie lhouliekevi zo. Tsiedo rei Niepuu hieko n pfhü n mhodzü nu vorzhie. N kepelemiako tsiedo n mengu di n mhodzü nu ler ba we. Kitiekinu nunu rei khutu zerü pfü di n mhodzü nu vorzhie we. N kerüsuoki nu rei u nou khrüshü di n mhodzü nu ler ba we. Niepuu, no ler di hieko rüsuoko lieliecie. Mu se di n zayie shüliecie. Tsiedo hieko keze di n kerüsuo mhatho chü sa voketuo peteko mho gei no theja khashücie. A Niepuu, hieko tsiedo n kese tsali rei rünyü satuo, no japie sanctuary ko rei tsüshü. Uko geinunu Niepuu hieko bu tsiedo rei n theja ngu phi sakelie shücie. Hieko tsiedo keze di n mhodzü nu hieko mezhie meloketuo tei süko nu shierei Niepuu no japie hieko tsü di hieko bu tsiedo rei Niepuu hieko tsopfhüko se di n mhodzü nu vor, mu no hieko tsopfhüko rünyü di hieko kecha kela pie hieko tsü. A Niepuu, n ketho die phrüketuo nu shierei Niepuu no khroshü di, n die phrükecü nu hieko bu theja ngulie, n die phrükecü nu hieko bu tsiedo rei mhasi saliecie. Tsiu siro n die se di kezaketuo nu shierei Niepuu, n die kepu rünyü voketuo pete nu shierei no japie n dieko mho gei shüshü, japie n kituo rei tsü di Niepuu, hieko bu tsiedo n kinu mhasilie mu mevi reliecie. A Niepuu, hieko keze di Niepuu he hiekecü mhatho süko sü chü voketuo pete, mhapuorei kekreikrei di tsiedo n rüsuokecü nu keze di Niepuu kepekro voketuo pete, no japie hieko mhathoko gei shüshücie. Tsiedo huomia Niepuu, kinu rei ler pfhü mo di kitie nunu traffic meza di tha, no japie süko rei tsücie. A Niepuu, kehou loü shütuo di Niepuu u dojü ketha mu chü sede ketha peteko rei no japie tsücie. Niepuu kese pie vor di Niepuu n kehou ki, n kerüsuo ki va kezivikeshü hako mho gei rei no theja khashücie. Tsiedo Niepuu mha hako pete kesashü di hieko n kerüsuo nu kepekrozhie. A Niepuu, hieko thenu tsü tsa di huomia ler ba ro a Niepuu no japie sümia rei tsüshü. No Niepuu, Niepuu no u melou kesutho nunu, u kele kesuthoko pete sie ru, no n thuo u kemengu kemhie chüshü u tsü di, japie u tsü di u bu tsiedo a Niepuu, u kenei ngu lalie di lacie. A Niepuu, huomia u nei di ler ba ro a Niepuu u kenei shü pekrashücie. Huomia Niepuu thenu kemezhie di, thenu tsopfhü di, rünu kemo nu se di ler ba ro, no thu kepelo thenu kenei pie süko pete rei tsücie. Hieko mhatho chü voketuo pete rei pie n peleshü, n bu japie hieko mhatho therie nu thela ketso shücie di Jisu hieko rhakelie za nu Apuo n ki ngukemezhie kekhro tüzha cha we. Amen. Pete pezie ba la lervi. Oh, sing, oh, sing, oh, sing unto the Lord. Oh, sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. Sing unto the Lord and praise his name. Sing unto the Lord and praise his name. Be telling of his salvation from day to day. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. Sing unto the Lord and praise his name. Sing unto the Lord and praise his name. Be telling of his salvation from day to day. O sing, O sing, O sing, O sing, O sing unto the Lord. O sing unto the Lord. Sing unto the Lord and bless his name. Tsiedo puotei kevi hau ngukelie la, thetshe therhu zapuzayie pete pie Kepenuopfü Jihova tsüshüyawe. Nko kehou program mha kekra chüshü di, mha kekra nu tsüphrümiako shierei mevikelie sikecü chüya. Mu tsiedo shierei, bahou shierei, kecha nu thelhi chüyakezhamiako la cha laliekevi tsiedo program chükeshü la u kehou peziethor. Kehou kekra lhitho chüyakezhamia, thelhi chüyakezhamia la chakecü tei rei baya mokecü balie vi. Derei u kehoue mha hakecüko chükeshü geinu, hieko keze krodi chü di thelhi chü kebako bu nu shierei theja kekra ngulieyakecüko la u kehou rei pezie we. Siro tsiedo u Nagamia u seyie nu thelhi thekecü nu meho vo ro, mha kekra nu mia tso mo bakecü, tsekinu sede bakecü kemhiekecü chü ba. Nko thakie puo mehoshü ro, Kewhira Town mu Dimapur City nu mehoshü ro, za 100 nu mehokeshü 90% morei 95%-e teiphrimia bu ler di nko kijü nunu thelhi süko chü di bakecü süsü ngulie. Bahurei duka kechü nu uko 90, 95% u kijü nunu business capture chü di ba. Mha hako mehokeshü teiki mha kekra rünu kemo rei ba. Nko hai phita ro mha kekra nu thachü votaliekevi sikecü. Seyie kishükinyi tha nu rei mha kekra nu tso motaliekevi sikecü ba. Sikecü la, tsiedo nko keze di thelhi chüyakezhamia, puo thuo 10% mu 5% chü ba shi süko la rei chashüketuo program chüshüte mu nko süko la rei chatuo. Seyie puo kishükinyi tha vi ba ro themia rei vi baya. Süsie mha chü kehiekecüko nu rei vi parlieya. Derei seyie nu puo kishükinyi tha thachü bata ro, mha kekra nu, mha kesuo rei krata, mha kevü kebu rei sikecü rei bata di, thie seyieu khrükhre kemo tei nu rei votayawe. Mu hako mehokevo nu theli chükecü business sector hanu bu kra parlieketuo la, chüse chülieketuo la, mu seyie kishükinyi tha rei bie pekholieketuo la, thie business kechüko ha rei mhaca kemeyietho puo seyie kishükinyi tha nu meho vo ro, mhaca kemeyietho puo chü bawe. Süla u kijü nu rei mha kekra chü di, theli chüliekevi puocha kekra ba, sikecü la nko tsiedo mha cayie pengou, kechaca pengou thue ba mu nko süko se di kecha chülietuo. Puo ro Nagamia bu litho lhiu chü si mu puo cha pfhü silieketuo la isi di thupie ba. Thie mhaca puo kenie pu sashütuo. Miyako kimhie di vor u kijü nu thelhi chü ba shikecü meho vo ro, duka chükebako meho vo ro, uko mia puo ler di u kijü nu duka chülie ro, mia die pengou ze vor di duka pfhe ba di, süko bu duka chü lalie, sidi puoe puo cha kekrei pfhü lalie, chü lalie, isi di uko hoho cha pfhü si sekecü chü, süsie uko shükirakako nu kekhruohi di, mia puo mhapuorei ba mo zo shierei puo cha pfhü puo tsüshü, dukako pfhü puo tsüshü, raka chako pfhü u tsüshü di u bu mha süko nu rei chülieyakecü dze si. Mia 60 mhali puo khro nu mhachükeba sikecü chü. Tsie kho lire tsa rei thedze puo sikecü, hieko colony tsa rei mia puo thuo vor di duka thepfü kerü kecü, duka zha kemo thepfü kerü meholie di, themiako ze vor di süko pete nu mhachü bakecü sikecü rei ngu. Süla hamhie di mia kekhruohi di puo chako pfhüpie ketsülieyakecü süsü rei ngu. Bihariko ro vor di kimhie di u kijü nu u va kra tsülieya shikecü meho vo ro, uko mhapuorei se vor mo zo shierei, belca yopuo se vo ro, sünunu u va kra tsü sede tayakecü. Morei pfhenhe yopuo, Assamese towel mhiekecü yopuo ngulie ro, raka 500 morei 900 puo we khrülie ro, süyo nunu Nagaland nu ler mu mha kra sedeta, mha ngulie sedelie kecü sikecü pu. Mistri puo ro, olom yopuo morei kurni, masala chamus yopuo pielie ro mhaca kenie sü pielie ro Nagaland nu vo ro sidi mha kra sedelieyakecü sikecü puwe. Süla thie mia haidi chülie ro nko rei, thie u themia bu nu rei mhachü ketuo do rei silie, puo chako rei pfhü silie morosuowe. Mhaca kenie ro u khriesarümia bu sürhei mu u dze mhathoko chü di u va kra tsü morosuokecü se kezashü mu hanu rei a mhaca puo pu sashütuo mu hanu a nko mha kekra Kepenuopfü mhaphro talent sikecü kekra khapie nko tsüshü mu chüliekevi nko mhaphro süko rei vi sesekecü se di chüliekevi sikecü bawe. Tsiedo kinu mha puo u rüchükeba puo mu metha, u Angamimia, kidimiapfü puo, rümiapfü puo, online delivery chü di mha kra bakecü, puo dze sishü di mha kekra u chiethor ba, mu puo ze kese zhü va se puo ze kese wate, puotei ngulie ro puo ze di seminar puo rei chüketuo rei kepu ba. Hapfü ha online delivery chü di thekhrü puo nu raka 70,000 mu 80,000 season teiki sidi kralieyakecü puo the puo te nunu pushü. Va kenie puo ze kese kecü nu pele mokecü mhie keta la va se puo ze kese di kerüchü kevo nu puo sü ngulieyakecü pu. Off season teiki ro 50 to 60,000 ngulieya sikecü pu. Mhanyayo puo delivery chüshü ro raka 60,000 kralieya mu ba 6 nu vo theva ba 6 ketso duty yakecü pu. Rümo derei hamhie di mha kraliekecü u Nagamia hakecü parkezhü ngu di u chietho ba. Derei thie khriesarü kekra metsükecü mu mengakecü haha nko donu ba thor mu thie thenu hapfü geinu mha kekra u chie pfü keba siwe. Süla mengata mo di, metsüta mo di nko uthuo u dignity of labour hanunu mha kra di u va kra tsü morokesuo hau la rei chatuo we. Mhaca siro, Nagamia bu huoniehuo pesiekecü mu u dzevi le di mu thelhi kechü nu kekhoya laketuo la, nko hauha pu mo zorei nko pete nko thuo sikeba vie puo. A hanu rei thedze puo pushünyü ba, teicie mepfü kezie voketa teiki, vavo NBCC Youth Team ze di Socio Economic Development Program puo la uko ze vo mu teicie mepfü kezie voketa teiki, u ngu Nagamia, tse Nagamia ze kethertuo baketa puo ngulie mu sü ro, mia kitsa ro, dukako ro, hieko teicie mepfü voketa teiki, vokecü teiki, 95%-e localko thuo duka chükeba silie. Mu tse nko tsiedo kepu keba ro, 95%-e tephrimia bu duka chükeba hauha silie. Süla uko ro, uko thuo hoho lhishü di circulate presako mia dze nu vota mo di, chazou vota mo di, uko donunu keyielie di, hadi mhachü bakecü silie. Süla hau rei sishü di u chie se we. Siro, u Nagamia thelhi chüyakezhamia pete bu dietho mu petsü di mhachüshü morokesuo la chatuo isikecü thupie ba mu hanu rei uko easy money mhachü mo di presa ngukelie, kishükinyi pfhükelie, tha ngukelie, hau pie Nagamia culture puo chü voketa kezhü kemhie ta zhie, sikecü la hamhie kezhüko nu nko rei par di uthuo dietho petsü di mhachü morosuokecü. Siro black businessko, zha puo kenie donu, thekhrü puo kenie donu, mhanyi mha kelie sikecü rei nko donu rei ba thor mu hako perhelieketuo la nko kecha teiki hau rei va rükrashü mu u themiako bu petsü dietho di thelhi chülieketuo la. Siro pengou ro government bu local productko petaketuo la mu puocha pfhüshüketuo la chatuo isi. Mu hanu rei mhaca puo pushütuo, uko tse uko state government mha kekra nu themia cha pfhüshükecü sikecü rei ba, bahurei Naga coffee, pineapple, king chilli, handicraft, handloom, hakemhie kecüko mha kekra ba. National level nu monyü international market nu rei vo baketa dze sishü di u nei ba. Derei tsierei nko seyie nu mha kekra unemployment problem ba thorketa sürei si ba. Sikecü la Ukepenuopfü bu mhasi mhale rei khapie u government sekebako nunu rei chüshü di, tsierei mhacha kevi kekra pfhüpie u themiako tsü di unemployment problem hako solve chülieketuo la u government la rei chatuo we. Mhaca pengou hako, kere hako, vavo, nko peteko tsiedo keze di mechü kecha hako la chalietuo. Mu kenuonu mhaca kechaca kenie kezalie di chalalietuo. Kereu va nko hako la chalietuo we. U themiako bu thelhi chü silie mu puocha pfhü silieketuo la. Kenieu ro khriesarüko bu sürhei mu u dze mhathoko se di u va kra tsülieketuo la. Seu ro nko hoho khruohipie thelhi kechü nu kekhoyalieketuo la. Dieu ro Nagamia lhitho chüyakezha pete bu dietho mu petsü di chüshüketuo la. Pengou ro government bu puocha mha kevi pfhü la pie u themia tsüshü di mhachülieketuo la idi tsiedo mha hako la chalietuo me. Pete keze mechü kecha chülietuo me. Kemesa ngukemezhie Niepuu Jihova, tsiedo bavü shierei khapie no hieko tsükeshü hanu hieko bu keze di kepekro di N rüsuo laliekevi tei hau nu hieko bu n thezie laliekevi tei rei khapie hieko tsüshü. Hieko bu ba huo shierei tsiedo Nagamia, thelhi chüyakezhamiako la cha laliekevi, no hie kehou nunu chüshü di, puotei kevi puo khapie hieko bu cha laliekevi hako chükeshü la n pezie we. Themia kekra Niepuu thelhi the chü di u va kra tsü ba. Themia kekra Niepuu thelhiko chü di keka rei ze kese ba. Niepuu no süko nu rei no khruohishü khruohishükeliecie. Chünyü ba shierei sikiraka rei jü di ba, u cha u capital rei ba mo di sikecü rei ba we. Niepuu no süko nu rei hieko khruohishücie. Siro Niepuu, huomia chü khrielie di ba, Niepuu süko pete nu no hieko bu japie hieko tsüsashü di, hieko bu mha kevi chü la pie, Niepuu n tsüliekevi sikecü chü lalie. Mu japie hieko krotho nu khashükecü le chülie. Siro Niepuu themia kekra, mha hie khriesarü kekra shierei, mha chükecü nu metsükecü, mengakecü, sikecü rei nei ba we. Derei Niepuu no süko pete rei, Niepuu no hieko chieshü di hieko bu mha kevi kechü nu Niepuu mengata mo di, petsü dietho di Niepuu chülieketuo keko rei theja rei khapie hieko tsüshü. Bau shierei tsiedo thelhi chüyakezhamia pete bu nu rei, tsiedo Niepuu n ruopfü nunu mia puo kecü rei rüchüshükelie chülie. Siro hieko mha kesuo nunu business chü di, kerütho nunu pesa ngulie, kisikinyi pfhütaliekevi süko pete nu hieko, Niepuu no hieko rüchüshü di, süko nunu hieko chü terhüshücie. Sidi hieko bu puotou nunu kisikinyiko pfhü pie n le chü n zhapu chüliekevi sikecü khapie hieko tsüshücie. Siro kekhrie ngukemezhie Niepuu Jihova, tsiedo bavüdo hanu rei, themia kekra shierei Niepuu mha kesa kekra rei pfhülieta zhie, chü par zhie, Niepuu süko pete nu no hieko khruohishü di, hieko khruohi sashü di, hieko bu vorketuo teiko nu shierei, bau shierei hoho zhazhüle, hoho khruohi, khoya di Niepuu, thelhi kechü nunu rei, hieko bu khriekelie sikecü chü di n zhapu rei chükeliemia chücie. Tsiedo mha hako pete khapie n pele di, keze kenyü rhie, Niepuu Jisu Khrista hieko peteko rhakelieu za nu, puo n ki ngukemezhie theja cha mu melashü we. Amen. Siro tsiedo kecha ca kekrei kro vo, kecha ca kra za ba derei keza pie kenie chülieta di, puo thela nu votatuo. Tsiedo kecha ca kekreiko liro, tsieki nko pete thedze leshüko nu, TVko nu si ba, Taiwan la America mu Chinamia donu terhütaliekevi sikecü bakecü nko ngu ba. Hanie ha mele shie ro nuclear country Russia, North Korea, Pakistan, hako rei mele partaliekevi sikecü rei ngu ba. Tetsa bo Japan mu South Korea, India rei summit mele partaliekevi sikecü chü ba we. Süla Kepenuopfü bu mha hako nu kekhashüketuo la nko tsiedo hau la rei chatuo. Süsie, tsierei COVID kechü hau jü mo lo mu luki haki la par zhiekecü ngushü. Süla kechü hau la rei nko tsiedo cha lakelie chütuo. Süsie, mhaca siro dzüdi mu themia, luki haki kijü nu, luki haki themiako kemezhie thor baketa ngu ba, themia kekra siaketa rei chü ba, mha peka thor bakecü süsü chü ba. China nu rei, Pakistan nu rei, India nu rei, Dubai nu rei, Saudi Arabia nu rei, hadi desert kijüko nu rei, dzüdi hako vor di mha peka ba. Süla hau la rei themiako kemezhie thor ba, süla uko tsiedo hau la rei chatuo we. Siro, ca dieu ro, Nagamia seyie nieu la, tsie die kekra par ba. Election solution isikecü, morei agreed position framework agreement isikecü die chü ba. Mha hako pete shierei Kepenuopfü bu puotou nunu, puo medo nunu chüshüketuo la nko Kepenuopfü ki, u Nagamia seyie la rei chatuo we. Siro, tsiedo ki, kechükenyü, rükikecü kra se ba mu puotei hakecü teiu nu, kechükenyü rükikecü nhicumiako kra ba mu süko la rei chatuo. Mu süteiki uko keze di u kehou nu, kesuo mezhie kechükenyü chükebako la rei chatuo we. Mu hako, kechaca hako bu hatsa mu hatsako bu chalie a vitsa mu a zatsa kebako bu tsüko chatuo, mhaca pengou tsüko. Siro tsiedo peso nu mu metsü nu kebako bu tsiedo nko ABCC mission zhadudo thelau te. Zha thenie cha kevor teiu nu, themia kekra kitiekinu nunu cha vorta mecie. Tsiedo rei chaketuo hako rei uthuo kitiekinu nu ba di chalieketa rei pele. Derei tsiedo vor di nko krodi chü di kehoukelie tei hau nu keze di hako la chakelie chülietuo. ABCC kechaca hako khashü, local evangelistko, Nepal, Burma nu, West Bengal, Sikkim, Arunachal, Ratanakiri, Cambodia nu, Manipur, Karbi Anglong mu Nagaland. Hako nu nko missionary mia 40 puo thechü hako nu vo zhapu chü ba, hako la local missionary evangelistko la chatuo we. Siro ABCC Center staffko, nko Doctor Atsi Dole, nko ED mu puo zeko la chakelie chülietuo. Süsie ABCC Mission Board memberko la rei chakelie chülietuo. Mhaca siro missionary meza kebako, kehou shierei krotho shierei meliko la rei chalietuo. Siro mission la mha khashüyakezha, kehou shierei, meli shierei, krotho shierei khashüyakezhako la rei chalietuo we. Siro mhaca sorou ro, nko ABCC kehou 110 ba member tsüphrü active member mia 40,000 kezhie ba, mu süko donu mia 40 rübei nko missionary chü di, nko sü chü di chazou Kepenuopfü lie chü ba. Süla themia ha debo keba donu mia 40 rübei chazou pa di nko sü chü zhapu chü keba hau sishü. Süla nko ABCC kehou bu themia Kepenuopfü bu missionary mia ketse sashüketuo la chacie isi di thupie ba. Süla nko tsiedo hako la rei chalietuo. Metsü nu kebako mu peso nu kebako, sidi nko ro hako la chalietuo we. Puo khie nu kebako bu tsie Taiwan nu la Americamia mu China donu kebutaliekevi bakecüko la, süsie Covid kechüu la, dzüdi la, mu themia la, sie Nagamia seyie nieu la, sie kechükenyü luki haki bakecü süko la hatsa hatsa nie bu chalietuo, mu metsü nu mu peso nu kebako bu nko ABCC local evangelistko, ABCC staffko, ABCC Mission Board keseko, missionary meza keba kehou krotho miali, mission la u nei di khashüyakezha kehou miali krotho süko la chalietuo. Siro nko mia 40,000 kezhie keba donu mia 40 rübei missionary chü di pa di chazou nko sü chü ba, missionary kesa bu parlieketuo la chatuo we. Siro pete keze di kecha puo tsiedo nko pastor kho di legislatorko fellowship nu zhapu chü ba. Nko puo la chatuo mu puo bu tetho thepfü di zhapu chüpie uko ki süshüketuo la, tsiedo nko pastor la rei peteko keze süla rei cha kemethalietuo we. Peteko keze di puotei selietuo me. Kemesa ngukemezhie Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhie zha mu sü thor zokecü hieko bu tsiedo rei ngushü di Niepuu n za tsü ba we. No hieko kecha rei kelashüyakecü hieko pele. Niepuu, süla tsiedo shierei hieko n ki hie mezhie melou ba. Bahou shierei hieko tsiedo ABCC local evangelistko, Nepal nu, Burma nu, West Bengal nu, Sikkim nu, Arunachal nu, Cambodia nu, Manipur nu, Karbi Anglong nu, Nagaland nu rei, Niepuu, themia hako uko mia 40 puo par di n zhapu chü ba. Niepuu no ngumezhie di hieko themia hako chü ketepfüshülie, no süko mhasi mhale rükha tsüshü, uko bu themia nu bie kediliekevi sikecü rei chüpie uko tsüshücie. Niepuu siro no japie uko tsüshü di uko bu thie hieko sü chü di pa kezhü tei hanu thepfü di Niepuu n zhapuko chülieketuo no khroshükelie chüliecie. Siro puotei hanu hieko bu tsiedo hieko ABCC liethoko, center staffko, Hieko Reverend Atsido le mu puo kezeko ze di, mhachü kebako la rei chalaliekevi puotei hako khakeshü la n pezie mu. Niepuu no ngumezhie di uko bu kenourhekecü, kezevikecü, Niepuu n theja süko khapie uko tsüshü, uko se di zhapu kezha chüshü di Niepuu hie ABCC bu nu rei uko geinu theja ngukelie tei puo chücie. Ngukemezhie, kevi keshürho theja khapie uko tsücie. Kesikele, kesikenei theja khapie tsü. Siro Niepuu hie ABCC themia kekra ABCC Mission Department ha khrie di Niepuu missionary mezakecü nu rei kekhruohishü ba, mialie shierei, krotho shierei, Niepuu hako pete shierei, Niepuu kehou shierei no khroshü, mha kevi chükeshü, n la mha khashüyakezha hako, Niepuu no japie uko tsütuo zotuo, khunhie puo, Niepuu kijü nu, u zhakhra ngulie mo zorei teigei Niepuu, u zhakhra vi phiketuo süsü ba we. Thie kishükinyi mezakeshü hako ba mota ro Niepuu, missionary chü nyü ba rei chülie njükecü, tuopa nyü ba rei tuopalie mota liekevi sikecü ba, Niepuu sikecü la no thie themia hako rei hüsashü, mu chükethepfü sashü di, tsierei themia kekra bu mission mhatho la tuo parliekevi khashükecü nu rei kere di keze n zhapu chüliekevi sikecü chüpie hieko tsüshükelie chücie. Siro hieko themia mia 4000 kezhie ABCC bakecü donu, tsierei hieko mia 40 vo kezhie, Niepuu no hako ngushü di rünu mo thor balie vi, hieko ngu we n nou se thor balie vi, Niepuu sikecü la no thie hie khriesarüko rei chieshü, mia Niepuu sidi rüchüshükelie chücie. Di hie bu ABCC bu nu rei thie krodi chü di n zhapu chükecü nu mia vimia chülieketuo no n theja keko rei khashücie. Siro tsiedo hieko pastor kho di Niepuu legislatorko fellowship nu n zhapu chü ba, no puo chükethepfü shülie, n zhapu chükeshü pete bu, Niepuu uko mia puopuo kecü rüchü kesashü mu n theja kesa khapie uko tsüshücie. Hieko tsiedo mha hako pie n ki hie mezhie meloshüte. No ngumezhie di hieko kecha kelashüketuo süsü pele tuo di, tsiedo Niepuu mha hako se di n kethezie khapie n tsüshü, mu n bu japie hieko tsüshü nu mu, no hieko kecha kelashü nu di mha hako pete khapie n pele di, keze kenourhe Niepuu Jisu Khrista hieko peteko rhakelie za nu puo n ki ngukemezhie theja cha mu meloshü we. Amen. Tse ushersko kelieta mo, nko mha kengukelie. Keze kecha chülietuo. Kemesa ngukemezhie Niepuu Jihova, n kekhrie ngukemezhieko la hieko bu tsiedo shierei n kerüli teisozha kemesa hako ngulie. Hieko kitsa zo we, Niepuu ngulie shü mo, derei n kekhrie ngukemezhie, rüdi rüli kemo kekhrie se di hieko khrie keba la hieko bu tsiedo shierei vi mu shürho di vor di n ze kekrotho di n zhapuko chü ba. Puotei hau nu hieko bu mha khakeshü nu n thezie laliekevi chükeshüko la n pezie we. Niepuu no tsiedo shierei japie hieko tsüshü. Niepuu thethe va rei khapie hieko tsüshüyakezhako la n pezie. Siro hieko bu se morokesuo pete rei khapie hieko tsüshüya. Sidi hieko bu mha huoyo ngukelie süko rei se di n thezie laliekevi chükeshüko la rei n pezie. Niepuu tsiedo hieko mha hako kengu voketuo pete nu n kedi la Niepuu khashüketuo peteko no japie tsüshülie. Sidi hieko bu tsiedo mha hako se di puotou nunu n kedi lietho la pevo peprakelie chüliecie. Siro tsiedo n lie chüshüketuo themia hako rei Niepuu no khroshü japie uko tsüshü sidi uko bu n lietho hau nunu theja kesa ngukelie teipuorei chücie. Hieko mha khakeshü pete mho n theja bu bale, mha khakeshü rübei zo mo di hieko bu hieko melou rei khasa pie n tsüshükelie chücie. Mha pete khapie n pele di keze kenourhe Niepuu Jisu Khrista hieko peteko rhakelie za nu puo n ki ngukemezhie theja cha mu meloshü we. Amen. Mha kengu keba ki a mhathochie kerükrü puo sekelie süsü chülietuo. Cithie u kehou liro, leadership transition tei puo nu ba. Mu krüta kedikeliekecü tei hau nu, Niepuu thezieliekevi tei süsü rei vor tso ba. Süsie, chasa morosuokecü nunu süsü rei ngulie kecü süsü chü ba. Mu, uko kehoupuorei leadership transition hakoha rei le di cha ba mecie. Tsiedo Ukepenuopfü, mharhü kevi puo la vor di keze lietho chü vorkecü full time staff pfü puo tsoniete mu Niepuu mharhü kevi puo kelhou nu la vorkelie la hieko süsü puo ze di u nei mu puo la chakecü süsü chü bawe. Avono Iralu liro apfü Ruopfüko lie mu apfü bano unie nuopfüte. Puo liro, 2015 cie puo shüphrü süsü chülie, graduate chülie di 2016 ki vor di nu, Powercom staff nu ministry assistant chü di hieko, keze teicie hau keze kejiedo di lietho chü vor. Powercom puotei re se keba tei puo nu leadership tsienha, ze kese keba tei puo nu puotei tuoki puo vorlie sidi, lietho peyapfülie sidi nu ministry hauha, puo krüta kevitho chü di pfü peta vorkecü süsü chülie. Puo liro, 2016 nunu vor tsiedo thie teisa hau se di officially lietho chükecü süsü chülie di, puo lietho nu rüliketa süsü chütuo. Mu, Powercom la lietho, cha süsü pfhü di nu pastor, assistant pastor shi pfhü di cha vor di sie puo approach rei chüshü, puo rei tsienhako rei ngu di puo nei se di kepfhekholie. Di sidi, sikeba tei puo nu lekemo puo nu puo shüphrü chau khrükecü süsü chüliete. Mu süla lietho süsü peyapfü la mo di, haidi ministry assistant chü ba di sie puo shüphrü chüketuo la puo dodzü süsü chüte. August za ker thenie nhie vo di US nu puo THM la, puo shüphrü süsü sedetatuo. Mu süla puo cie morokesuoko, puotei, cha moto di sie, puo preparationsko chüzhüte mu, süsüla, hau se di u kehou pesishüzhie. Puo, keze mhachü kevor hau nu, leadership hauha Powercom liro u chiekecü tei kekra ze kese ba derei puo süko sü pete nu, thepfü di lietho süsü chü pevitho vor thie tsoshüwe mu süla puo kelhou la u nei bawe. Tsiedo u kehou bu, süsü rei sishü puo zhapuko rei rünyüshü mu uko keze di puo la chakecü tei puo chülie nyü ba. Puo tsiedo vor uko donu ba süla puoteiu puo khapie, puo tsüshü di puo bu sier puo zhapu tei süsü chülietuo mu süsiu uko nunyü kro puo kezalie di puo la chakecü süsü chülietuo we. Avono no kholietuo me. Puotei hau pie a ketsü la nieko pezie. Ukepenuopfü a khruohishü mu u kehou theja se di, a Powercom Ministry nu Ministry Assistant lietho nu 6.5 years chü vorlie, Pastor Nino rei pukeshü kemhie di. Mu a mhatho chükevor nu, u kehoue mha kekra nu a khruohi, a la cha vor, a kikru la rei cha mu, a kikru ketso rei khruohi vorkecü la u kehou pezieyawe. A mhachü kevor nu, mha kekra nu rei, chü kezhü de chü rei lie mo di, vor di nhie derei a nieko kecha kekhruohi, se di a mhatho chü a nei vorliewe, mha kekra rei learn chülie, mha kekra nu rei grow chülie mu theja rei ngu seliewe. Süla opportunity hau khapie a tsü di a bu Powercom Ministry nu lietho chü vorkelie la u pastor zo shierei siro u kehou nu, krütamiako rei mu u kehou rei peziewe. A süphrü THM Master, Theology of Master, chüliekevi cha puo ngulie, ngukelie la, sicü puo nu tuotuo di a le mu a dodzüzie. Mu sünu zo shierei u kehoue süker ka rei pie a khruohita zhiekecü süla zo shierei u kehou pezie thawe. A leshü morokesuoko dodzüliete mu vorkezhü week-u nu a rüveko sedetatuo. Teicie puo la nu vo di Western Theological Seminary, Michigan, US nu a THM mhathoko chütuo. A kehou bu a va rükra bacie kecü süsü a mengu kezhatho we. U kehou theja, u kehou kecha se di tuonyükecü la a tsiedo rei hai thawe. U kehou bu a va rükra ba mu a la cha bacie kecü pie se nieko ki chayawe, nieko pete pezie. A vo no puo zhapu kezashüte mu süla uko kehou tsiedo vorkebako keze di japie puo tsükecü süsü chülietuo, puo la Niepuu thezie shütuo, süsie cie kecha nunu hamhie kecü kro puo se di chalietuo we. Puo pecha mo liro puo rüve süsü chü se di US nu votuo, mu süla puo rüve la chashü, puo shüphrü chükecü teicie mhatho hauha rü mo mu süla Niepuu bu kevi kesuo khapie puo tsüshü di puo shüphrü chükecü süsü la chatuo. Ca kenieu liro, u siku keba u kikru shierei chü puo kiade kechü kenyü rei bakecü uko süsü si ba mu süla puo ba moketa tei hau nu rei Niepuu bu kikru rügo se balieketuo la süsü la chatuo mu uko puo u krükecü ba hurei a pfü Rüpfükolie la rei cha pekreikecü süsü chülietuo we. Süsie lietho chükecü, shüphrü chükecü hau nu Niepuu chatha rei pfhü morosuokecü tei rei baya, süla u shüphrü chükecü teiu nu shie chütsilie liro phicha pie laketuoko shie Niepuu bu puo toukecü nu puo chatha lashüketuo la isidi uko tsiedo mechü keze di puo la cha mu japie puo tsükecü süsü chütuo mu uko mechü pete keze va puo sie thalie di nie chü nunu theja chapie puo tsükecü süsü chülietuo me. Puotei selie vite. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko tsiedo kethezie khapie n chüya we. Niepuu no hieko khrie kemezhie, hieko ki chawayakecü kemhie. Niepuu no u kehou liethoko nu se morokesuo teiu nu no rüda khashüya. Niepuu hieko thie u no kehou kethezie khapie n chüshü we. Niepuu no puo kikru liethoko ha, no puo kikru süsü si metsü mecie puo nu, sünu dietho no di puo khapie n chü di phicha puo sie puo di tuo kezha puo pete la pie sie. Niepuu no, Niepuu, Parko ministry hau nu di kevi mo chazou di kecü nu rei, no puo se di puo zhapu geinu mia bu n kekhrie sikelie theja ngukelie pete la hieko tsiedo kethezie khapie n chü we. Kezekenie no di puo chü mokecü nu, Niepuu no zayie chüliecie, puo mhatho si süko sü puo chüliecie, puo tuo kekra hau nu Niepuu, puo siku bakecü ministry hau bu, tsopfü tse nhashüta hiecie, di puo kecha kemo rei ministry hau nu shüshü di, Niepuu no ministry hau rei protect chüshü, puo no ministry hau nu japie khashücie. Sidi hieko thie Khrista kehou keze ketuo pie di, n za nu japie puo tsüya we, Niepuu puo chü puo kevi kesuo rei se morosuo ba, kesi kele Niepuu, n geinu kevor mhasi rei se morosuo ba, puo shüphrü chüketuo nu Niepuu, kesuo theja, mhasi theja, rüpfü theja se morosuoshüte, Niepuu no süla n favor khapie puo ki shüshücie, no thie puo khriekelie kemhie, n khrie pfükelie kemhie, puo votuo kecü thechü hau nu puo bu vo di, krütamia khrie pfülie, kepethamia khrie pfülie, themia khrie pfü di mhachü khrielieketuo la puo khrie shücie, Niepuu hieko tsiedo keze kenuo pie di japie puo tsüya we, Niepuu Jihova siro kepele se di phicha hau pie keshü rübei mo, Niepuu no puo tsopfüko rei no, Niepuu meholieketuo pele di, hieko thie puo tsopfü, Niepuu mhodzütsa kezhüko rei Niepuu bu, teiki theja khapie u tsü di tsopfüko nu puo ba phi shücie di hieko süsü la chaya we. Niepuu Jihova no n thuo tuokeshü kepele phicha pie di tuoketa, mu khapie n pelewa di tuoshütuo kezhü u kikru zo shie no rügolie, kevi keshürho khapie u krü kechümia chü di, u bu Niepuu u nu rü di vo di mhatho rei chülieketuo la, no n theja bu kikru nu baliecie, keshürho theja khapie puo krü ba hurei puo pfü rei tsüshücie di n ki chaya we. Niepuu tuo voketuoko nu n chatha pfü mu n chatha pfhe merü di tuoshütuo shie. Niepuu no süla Niepuu n favor puo ze tuoketa la, Niepuu n chathau puo bu süsü ngu metsü mecie di kepele phicha pie di tuo volieketuo no, tsiedo hieko Khrista kehou keze kenuo phre di n theja chapie puo gei shüshüte we, no ja shücie, hieko kecha kelashücie di Jisu Khrista a rhakelieu za nu chaya we. Amen. Nuo pezie pa lalie vi. Tsiedo uko kether di ketho die phrüketuo liro, Tsaliko khu 124. Tsaliko khu 124. Puo tsügei cayieu liro, Jihova u kitsa kethau. Ngulieta ro uko hadzü kemhie di kether di phrükelietuo we. Jihova hie kitsa tha mo cü we, Israel bu tsie pulie. nu meyie di hie ngumvü kesie ki, perhei hie mezhoulietatuo mu. Süki kerüzhakecü dzü rüpfhükoe hie mho votatuo mu. Pera ratho ciephrie geinu takelie tuoi hie talie, ciephreu tete mu hie taliete. Uko pete keze di verse 8-u. Hie kekhruoe Jihova za gei ba, tei mu kijü chükeshüu. Siro cie haki hanu, tsiedo uko die kepu lesson nu, Korinthiako kerieu thuthe 11 khuso 17 nu 34. Hau sa phrüshütuo. Korinthia kerieu thuthe 11 khuso 17 nu 34. Puo mho gei cayieu, Niepuu kerükra ca. Siro a mha huo pu sashütuo kezhü nu nie tshelie lho, kekreilamonyü nieko vor kengukelie ki, vilieketuo la monyü suotaketuo la zo. Therieu, a nieko dze sikelie, nieko vor kehoukelie ki, puo rüla kekreikecü nieu mhie, mu a kele ki ketho thenyü sie, ketho zo, nie kiu puo tsüu shicü si kemecie parlieketuo la, nie donu kediekreikecü sier molie lho. Siro nieko vo kehou kengukecü Niepuu kerükra ca tsüketuo la mota zo. Kekreilamonyü sü kecü ki huoniehuo pfhe mo di, uthuo u vavü tsülieta, huomia bu merü ba, tsiu kekreimia meze bataya mhie. Kiüdi ga, nie thuo nie kinunu mhacü mhakrielie lhote me? Nieko Ukepenuopfü kehou mha mo mu kejüko bie kethenga iya me? A bu nieko ki kedipuo puta? A bu nieko tshenu me? Hau nu a nieko tshe mo. Kekreilamonyü Niepuu kinu a ngukelie sü pie nieko tsüwate. Süsü Niepuu Jisu mia bu puo tekelie zhü niekhrüdau pielie, sidi Ukepenuopfü tsheshü di bie chielie, sidi sie, hauha nieko la khakeshü a mo zo, nieko a rükra tuolieketuo la hau chüchücie, sishü. Sütuoi mhacükelie sie puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hau rei a zieu nu dietsi diekho kelie kesau zo. Nieko hau kekre metsi a rükra tuolieketuo la kriekriecie, sishü. Kekreilamonyü nieko niekhrüda hau kecü metsi, mu tehie hau kekre metsi, Niepuu la vor kemochie puo seu dze thapie mia kie ba zo. Süla kehoupuorei puotou chü mo di, Niepuu niekhrüdau cü morei puo hieu krie ro, puo Niepuu mo mu puo zieu kitsate jotatuo. Süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di, niekhrüda sü cü mu tehie sü kriecie. Kekreilamonyü, themia kehoupuorei Niepuu mo dze le menuo mo zo di cü mu krie ro, sü uthuo u kepejo cü mu krietaya. Haha la nieko donu mia kekra mhachü mu mezie ba, mu huomia we siereite. Derei uthuo u rüli le menuolie ro, u pejolie lho. Sirei kijüu ze u pejowa molieketuo la, Niepuu thuo u pethayakezha zo. Süla, a pfüko mu siezedzürieko, nieko sü cüketuo la vor kengukelie ki, huoniehuo pfheliecie. Nieko kehou kengukelie ki, nie pejota molieketuo la, kehoupuorei merütaya ro, kinunu mhacülietacie. Siro mha kekreiko la zo we a thuo vorkelie zenu pu kemecieshütuo. Sünu ketso. Teiso vi we, Jisu Khrista u kelakelieu za nu tsiedo haki ha kepekro kebako zo shierei süsie, kitiekinu nu online nu kepekro kebako zo shierei pete kelhou lashüya. Huomia tsiedo kerie chü di vor kerüsuo nu kepekro ba liro, moro huomia puotei kecha sie nu vor hanu kepekro lakecü chü ba liro, hie nei di nie zelieya we kecü sürei pushüya mu Jisu Khrista za nu nie zelieya we. Tsiedo kitie ketha ki, uko member miapfü puo Dr. Megolhou Binuo, Dr. Abinuo Terhüja puorei ze keseshü, puorei puotei kecha sie nu America nu ba di vor uko ze kepekro ba, süla puo ngushü di u nei we mu, kehoue nie la cha baya we kecü sürei se n ki pushüya mu, kekreimia huorei puotei kecha sie nu vor kepekro ba liro, hie nei di nie zelieya we. Therie nu kepesikecü tei puo selie di uko ketho die nu letatuo. Kerieu liro, uko, tsiedo se kepukelie chakelie mhie di, ABCC Mission Week mu vatho kelikecü, voketa Sunday nhie magazine rei zashüte, süsie envelopeko rei nieko ngulie di bata meciete, süla nieko vorketuo teiko nu kecha chü ba di, Niepuu nie rüchükeshü süha medzi di, nie mha khakeshüko, se di uko accountant, tsüshü rei vikecü sürei se nie ki pushüya. Uko kenieu liro uko vorkecü, Dioba zha se nhie, Wednesday nhie, Bible study balatuo, monthly Bible study mu süha uko pesikeshü leshüu nu pastor bu nu Bible studyu se vorzhie mu puo, Wednesday nhie keba se di puotei ki Bible study süha selatuo mu kehoupuorei hau le ba di vor kepekroliecie. Seu liro uko kepu kevor mhie di August zha 27, 28 haki Jubilee Concert, UBC Golden Jubilee Concert hauha pie bata ba. Nieko huomia program rei ngushüte, huomia ticketko rei ngulie di bata meciete, mu voketa Sunday nhie rei se kepushüte. Tsiedo se di pete ki se, keza lashüya. Uko hauha liro Jubilee za nunu chüketuo program kerietho puote mu kho di Capital Cultural Hall nu, Martyrs Park ki Capital Cultural Hall kesau nunu uko concert hauha pie batuo tha. Century Choir and Friends idi program hauha batuo ba mu, Century Choirko, puotei kecha hauha dojü vorte mu tsierei chü se chü dojü ba zo süla u tsüphrümia pete bu rei, puotei hauha le ba di vor kepekro bishücie kecü sü se pete ki chashüya. Nieko tsiedo la pa liro, uko, Century Choir in chargeko, ticket rei se, kezashütuo mu nie pie liekevimia pete bu rei pie kekhruohi rei shü, süsie uko hall capacity ro kra se bakezhü la ticket rei, ze pekra morosuo ba. Süla uko pete program zo kezha hauha le di tsüphrümia pete bu rei khrükelie yor bi mo di pielie di se vo nie siezanuomia, nie zemia ki rei, ze shücie sidi, program hauha rei se mia pesishü di, uko kehou zo kemo chazumia bu rei vor program hanu theja nguliecie kecü rei sü rei se tsiedo vorkeba kehou tsüphrümiako pete chieshüya. Süla tuokeba ki nieko ticket pielie rei vi ho mu kengumezhie di hau nu ticket zekezhü nu rei süsie program hauha se, publicize chükezhü nu rei kekhruohi zhücie kecü se, pete ki cha lashüya. Tsiedo ketho die kephrüpfü Korinthmiako kerieu chapter 1 17, 34 ketso phrüshüte, mu tsü ha pemvü di uko tsiedo keze, ketho die meholietuo. Kijü nu themia kemeyie, morei mhatho kemeyieko rükrakecü teisozha morei mhatho süha chüphiya. Remembrance, mia rükrakecü mhatho chüya. Israel nu liro Yom HaShoah kecü teisozha puo baya, mu hauha liro March mu April khrü Israelmia calendar-u medzi di teisozha puo rhieshüya, mu hanhie Holocaust Remembrance Day idi teisozha puo baya. Hanhie liro World War II teiki Naziko bu Judamia, Jews mia lakh 60 dukhrikeba hakoha kerükra teisozha pie baya. Mu süla teisozha hanhie Judamiako pete zo shierei khise ba 10 ki Israel nu thechü pete nu siren peto se di khushüya minute 2 la. Mu hau teiu nu Israelmia Israel nu tuokecü themia pete rei u tho khawa di sie thalie di, u chü ba nunu sie thalie di, sizi zo di minute 2 la themia hako, Judamia mia lakh 60 u kelhou pevokewa hakoha kerükra nunu sizi di, mhatho haikecü puo remembrance mhatho puo baya. Sizo kemo teisozha hanhie program kekreikreikecü rei chüya, functionko rei baya, ceremony kekreikecü rei baya, mu u kikru, siaketako kikru siezerieko keze vor di, u za rei phrüshü di keze u rükrakecü mhatho rei chüya. Süla nu, kerükra mhatho hako ha, haidi puorhi kekreikecü nunu themia chü baya. Christmas zo shierei, Easter, Good Friday zo shierei, kepelemia, Jisu u la siakeshü, Jisu penuokelie, teisozha hako hanu kerükra mhatho baya. Acts of remembrance, morei symbols, morei ceremony, tradition hako ha themia zho zo, mu kepele kehou nu rei haikecü mhatho kro puo baya. Uko, Ketholeshü Kesau, New Testament Church mehoshü liro, Jisu siakeshü mu rhei la sieketa, rükra tuolieketuo la, mhatho kenie, zasi kenie khashü. Hanie liro, kemesa dzülu, baptism, mu Niepuu he, the Lord's Supper. Süla hanie ha se sacraments morei ordinances of the church isiya. Kehou nu kemesa mhatho hanie ha. Mu Baptistmia lo, uko Baptistko la liro mhatho hanie ha zasi kemeyietho kenie te, Niepuu he mu kerükraca. Derei puotei kekra za uko, puoca hauha rei baptism morei kerükraca, puoca le pesüshü mo di, kenanyü di, se thezho puo mhie di sewa di, uko, puotei hako rei sewaya. Süla tsiedo uko Niepuu kerükraca tsütuo di vorliete mu, dioba therie hau nu uko dojükelie hauha ze di, Niepuu die nu, Niepuu he hauha dze kedipuo pu ga, chata kimhie kezhü kro puo ngulie ga kecü süha mehoshünyü. Baptism, kemesa dzülu, morei kepele dzülu hauha liro, Jisu kelhou nu puoe puo thuo sedekeshü, morei pekiekeshü süha ngulie. Mathi 3 nu, Mark 1 nu, Luk 3 nu rei nguliekecü, Jordan keru nu Jisue, Johan-e baptize yakecü bu puo baptize shü, sidi puoe puo thuo mhatho süha, pekieshü. Süsie uko Mathi 28 nu ngukelie, Jisue dieliekeviu se zhapu chükecü nu, mia baptize chükecü hauha rei pu kekhieshü. Paul zo shierei, Mhakechüko 16 nu ngukelie, puo zhapu chükecü pete nu, dieliekeviu se di zhapu chükecü pete nu, themia Jisu pelekelie ki puoe baptism khapie mia tsükecü hauha se mhatho kemeyie puo chü. Derei tsiedo uko petse di baptism hauha dze pu lhote. Derei uko puotei kechako se di Niepuu he, Niepuu kerükraca hauha dze meho pekrashünyü tha. Mu vorketuo teiko nu puotei kevi puo nu uko baptism dze rei keputuo we. Kepukeshü mhie di Niepuu he, Niepuu kerükraca hauha rei Jisu kelhou nu puoe pekiekeshü mu se pethakeshü süha ngulietuo. Niepuu he Lord's Supper dze hauha meho kevo ki gospel dieliekevi dieko pete nu thukeba süha rei ngulietuo. Mathi 26 nu, süsie Mark 14, Luk 22, mu Johan 13, hako pete nu Jisue kerükraca hauha se puo siedziko tsükecü süha dze ngulietuo. Thedze die, record chükeba, gospel die hakoe record chükeba thedzeu compare chüshü di mehoshü liro, ca kro puo metsümecie parlie. Puo liro, Jisue puo siedziko ze di, kibu kerükrie puo nu, upper room puo nunu puoe Niepuu he hauha keseshü. Süsie kekrei puo la liro theva tie, theva nunu puoe Niepuu he hauha kesekecü süha rei si lalietuo. Süsie Jisue Niepuu he hauha se vo di, ciekevo ngiu Passover feast hauha ze kekhieshü. Süsie Jisue puo siedziko puo disciplesko ze di hauha tsükecü ngulie. Süsie niekhrüda mu khubedzü tehie hanie ha sekecü süha rei ngulie. Mu Jisue kethezie khapie puo tsüshü di puoe hauha kesekeshü ngulie. Puoe niekhrüdau zakeshü ki, mu tehieu rei zakeshü ki puoe puo cau pu menuoshü. Sidi puoe pukecü a la vorketuo teiu ketso, nieko hauha chü si bacie kecü süha rei puoe pushü. Sidi uko keze tsali puo chülie di puo thela chülie. Süla dieliekevi dieko nu uko Niepuu he kesekecü thedzeu mehoshü liro, ca haikecüko puo metsü di thukeba süha ngulietuo. Ketholeshü Kesau nu, kehou, Kehou kerieu, early church, kelhou nu rei mehoshü liro, Mhakechüko 2, verse 42, 46 ki mehoshü liro, kehou kerieu zo shierei, kepele kerieko zo shierei, Niepuu kerükra ca tsükecü hauha se di mhatho kemeyie puo chü di kepekrokecü ngulietuo. Uko Bible nu Niepuu kerükra ca pukecü die sorou, die kekreikecü sorou sekeba süha ngulietuo. Puo liro uko tsie kepukeba Niepuu he, the Lord's Supper kecü die hauha se. Mu hauha liro Korinthmiako kerieu chapter 11 nu uko tsiedo phrükeshü nu sekecü ngulietuo. Kenieu liro communion kecü die süha rei se la. Greek nu liro koinonia, kekrothokecü hauha Korinthmiako kerieu 1:4 nunu 9 nu rei ngulietuo. Seu liro Eucharist kecü die hauha se. Greek nu liro Eucharistia kecü die hauha liro to give thanks, kethezie khakeshü. Mu hauha Mark 14:23 nu rei die hauha sekecü ngulietuo. Süsie, dieu liro ciekevü ngi Passover kecü die hauha rei se la. Hauha liro Korinthmiako kerieu chapter 5:7 nunu 8 hauha rei ngu lalietuo. Süsie, si baya mokecü die puo liro love feast isi, kekhrie he, agape feast kecü hauha Juda verse 12 nu rei sekecü ngulietuo. Hauha Bible nu, Jude verse 12 nu rübei se, mu die haikecü puorei se. Süsie sorou mu thelau liro the breaking of bread, niekhrüda bie tsiekeshü hauha Mhakechüko 2:42 nu ngulie. Süla ketho die, die kekreikecü haikecü se di Niepuu he pukecü süha ngulie. Uko Ketholeshü Kesau mehokeshü ki tsiedo phrükeshü süha medzi di, Korinthmiako kerieu chapter 11 verse 17 nunu 34 haki mehoshü liro Paul-e Niepuu he, the Lord's Supper hauha kimhie di se morosuo shikecü süha pukeshü geinu chatha kro puo tsiedo keze meholie nyü tha. Uko Korinthmiako kerieu leshü mehoshü liro Paul-e Korinth nu kepele kehoue uko donu division baketa, kezevi mo baketa hauha la nu leshü hauha thukecü uko huomia si ba. Kecüca nu, thenu thepfu keperokecü nu, kerüsuo kepekrokecü nu, süsie Jisu rheila siketa kepetha hau nu, die krei baketa, u kele krei baketa, kenu rhelie mo baketa hauha la nu Paul-e leshü hauha thushü. Uko chapter 11 nu mehoshü liro, Korinth nu kepelemiakoe Niepuu kerükra ca hauha se kejülo baketa, puocau si tuo mo di, se u medo chü baketa la puoe chapter 11 nu hauha thulakeshü, mu hauha pu kemetsükecü süha ngulie. Süla tsiedo keze di Niepuu he sekecü nu kicha die four directions nu mehoshünyü ba. Four directions to look at during the Lord's Supper. Cha die nu mehoshünyü tha. Kerieu liro u sietsa mehokeshü, look back. Hauha meho perieshünyü. Verse 24, 25 nu pukecü Paul-e, sidi Ukepenuopfü tsheshü di bie chielie, sidi sie, hauha nieko la khakeshü a mo zo, nieko a rükra tuolieketuo la hau tsütsücie, sishü. Sütuoi mhacükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hau rei a zieu nu dietsi diekhokelie kesau zo. Nieko hau kekreimetsi a rükra tuolieketuo la kriecie, sishü. Jisue pukecü, nieko a rükra tuolieketuo la tsücie. Nieko hau kekreimetsi a rükra tuolieketuo la kriecie, isi. Hau la nu Niepuu kerükra ca kecü die süha seya. Mu süla, ca kerieu, u sietsa mehokeshü hau liro, Niepuu Jisu u la kemezhiekeshü, puo phou khakeshü, mhatho hauha rükrakeshü süha pu bate. Uko mia kekra zü shierei u sietsa meho lakecü süha neiya mo. A lot of us, we don't like to look back to our past. Mu Bible nu zo shierei haikecü die puo ba zo. Isaia 43:18 nu pukecü, thiedzü vieko rükra hie, morei mha keweko dzelie hie, a mha kesa puo chüshütuo zhie isi. Süla nu thiedzü vieko meho la hie, le la hie kecü süha rei pu zo. Derei hanu tsiedo uko kepukeba looking back hauha liro, Khrista krusu meho lakeshü süha pu bate. It is not to focus on ourselves or think about ourselves, but to focus and look at the cross again. Mu Ketholeshü nu mhapuo sikelieu liro, Jisue ciekevü ngiu, Passover feast, hauha cüketuo teisozha nhie puoe Niepuu heu puo siedziko sa la kesekeshü hauha ngulie. Hauha Mathi 26, Mark 14, Luk 22, Johan 13 nu rei ngulietuo. Ciekevo nyiu nyi keba teisozha nhie puoe Niepuu he hauha keseshü. Ciekevo nyi hauha kedipuo ga? Uko tuokepra leshü Exodus nu mehoshü liro, Kepenuopfü Ijiptmiako dzie nunu Israelmiako kelakeshü, nko thedzeu si ba. Kepenuopfü chatha medzi di, Israelmiakoe tekuonuo mesa tsikecü puo dukhri pie, uko kikhako gei dashü, puo zieu se di. Hauha ze di Ijiptmiako gei Kepenuopfü nupfhü judgment nu kesiu vorkecü ki Israelmiako kikruko, uko kiko cie voketa Passover. Mu kesiu Kepenuopfü judgment ngu Israelmiako gei vor moketa hau uko si ba. Derei Ijiptmia kikruko nu nuorieko pete pesiewa, siaketa süha silie. Ciekevo Passover kecü hauha puoca hanunu par ba, uko mia kekra rei hauha sü si ba zo. Süla nu, Ketholeshü Keweu nu ciekevo nyi Passover hauha se vor, Ketholeshü Kesau nu Niepuu he communion hau ze kekhekeshü puoca nei se. Ketholeshü Keweu nu Passover hauha liro, tekuonuo puo zie pekrushü di Israelmiako kelakeshü süha ngulie. Derei Ketholeshü Kesau nu liro, Jisu puo zie pekrushü di kijü pete kelakelie süha ngulie. The Old Testament Passover celebrates the lamb that was slain for the Israelites. But the New Testament communion, Lord's Supper, celebrates the Son that was slain or crucified for the entire world. Mu süla nu Mathie 26:28 nu ngukelie, nieko hau krie phrecie, Jisue sidi pu. Kekreilamonyü hauha themia kekra kephouma valieketuo la kru kepar dietsi diekhokelie a zieu zo, isi Jisue. Süla hanu ngukelie Jisue puo thuo Niepuu he hauha kesepie, puo siedziko tsükeshü hau he, kijü pete la siakeshü geinu pelekeliemiako kephoumako vakewa zasi mu rükrakeshü süha mhatho we. Süla Niepuu kerükra sekecü nu u sietsa mehokeshü hauha chü morosuo. Looking back, mu hau liro Niepuu u la puo khatsikeshü rükrakelie süha pu ba. Krusu meho lakeshü, looking back at the cross. Thedzeyo puo pu lashütuo. Irena Sendler kecü Poland nu miapfü puo dze pukecü World War II teiki puoe puo thuo puo kelhou hauha risk chüshü di, risk pieshü di puoe Judamia nuonuo, mia 2500 kezie kelakeshü süha puya. World War II teiki Naziko dzie nunu. Mu puoe pekhrie di Judamia nuonuo, nhicunuomia hakoha, mia 2500 kezie pekhrie di uko bu takelie, uko kelakeshü süha dze puya. Mu thedze sikecü puo telie zhü sie, Nazikoe puo rübei zo kemo puo kikru, puo seyie pete pekuoliekevi, dukhriwaliekevi kemichie süha ba. Derei puoe süha si zo shierei risk-u pielie di puoe mia 2500 Judamia nuonuo kelashü. Mu puoe sü teiu nu siata mo. Derei 2008 cie May zha 12 nhie puoe siata. Mu süla Israel nu teicie kepra May zha 12 nhie Irena Sendler kecü hapfü rükrakecü mhatho baya. Mu kekrei morei 2500 nhicunuomia kelakeshü hakoha, u siezerei u seu yiekoe keze vor di May zha 12 nhie teicie kepra Irena Sendler hapfü ha rükrakecü mhatho süha baya. Mu puo rükra di kethezie khakeshü mhatho baya. Haikecü mhie cü puo pu bate, looking back. Derei uko tsiedo kepu keba looking back hauha liro, haki rei zhakuokecü, haki rei meyakuokecü, Jisu krusu mehoshü di Jisue kijü pete la siakeshü puo phou khakeshü. Mu sü geinu no mu a kejo vakelie, kelhou kesa ngukelie hauha pu bate. Süla nu Saint John of the Cross kecü Catholic priestmia puo, leshü thuyakecü mu theologianmia puoe, teicie 500 kezie ki voketa ki haikecü die puo thushü. Puoe pukecü, whenever anything disagreeable or displeasing happens to you, look back and remember Christ crucified and be silent, isi. Noe kemezhiekecü, n nei kemo morei n medo kemo ze kesi di n cha mezietayakecü ki, n sietsa kru sü mehoshücie, sidi sizi baliecie isi. Tsiedo Niepuu he sekecü nu, u sietsa mehoshü di Jisu kru sü rükrakeshü hau we ca kemeyie kerieu te we. Let us look back at the cross this morning. Kenieu liro, u mhodzütsa mehokeshü, looking ahead. Korinthmiako chapter 11 verse 26 nu pukecü, kekreilamonyü nieko niekhrüda hauha kecü metsi mu tehie hau kekrie metsi, Niepuu la vor kemochie puo seu dze thapie mia kie ba zocie isi. For whenever you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Niepuu la vor kemochie. Jisue puo siedziko bu kerükra ca tsükeshü nu, puo la vorketuo, khunhie puo la vorketuo kemerü hauha se di tsülie nukecü süha pushü. Mu puoe khunhie puo la vor di puo siedziko, kepelemiako pete ze keseketuo süha pu bate. Süla nu Mathi 26:29 nu pukecü, a Puo kedi nu nieko ze di khubedzü kesa krieketuo zhau tsolie kemochie, mhakipuorei a khubedzü hau krie salie lhote isi. I will not drink from this fruit of the vine from now until the day when I drink with you in my Father's kingdom. Until the day when I will drink with you again in my Father's kingdom. Hauha kepelemia kemerüu pu bate. Christian hope. Niepuu kerükra ca sekecü, u mhodzütsa Jisu, khunhie puo la vor di Kepenuopfü kediu pie sieshüketuo, situ mu kemerü hauha se di tsükelie süha pu bate. Uko Pesikeshü chapter 19 nu, verse 6 nunu 9 nu rei ngukelie, ketho die nu ngukelie mhie di, khunhie puo Jisu pelekelie pete rei tekuonuo nuyie he kezhau nu isi. The great wedding banquet table. The final wedding feast hauha pu bate. Hau nu Kepenuopfü ze kepekroketuo zasiu pushüte. Judamia zho nu liro, nuyie he, wedding feast hakoha se kemeyie seya, se pezha seya. Mu Pesiko leshüu nu, mu ketho die nu ngukelie, Jisue yasau chü di vortuo. Jesus is the bridegroom. Mu kehou we yasapfü chü di keze kesetuo isi. The church will be the bride. Mu Pesikeshü 19 nu ngukelie, nuyie he kezha hauha nu Jisue la vor di puo kehou ze kesekezhü nu, feast kezha hau nu, uko pete rei keze participate chüketuo pushü. Süla nu tsie uko Niepuu he sekecü nu, it's a taste, it's a foretaste of that great wedding feast that we will all partake in, in the future when Jesus comes back. Mu Mathi 26:29 nu pukecü, a Puo kedi nu nieko ze di khubedzü kesa krieketuo zhau tsolie kemochie, mhakipuorei a khubedzü hau krie salie lhote. Süla nu, puotei haue Khrista la vorketuo kemerü süha chü kesa lakelie puotei puo we. Ca kenieu u mhodzütsa mehokeshü. Looking ahead in anticipation, looking ahead with the Christian hope. Ca seu liro, u khie u mhu mehokeshü. Look around. Verse 20 nu pukecü, siro nieko vo kehou kengukecü Niepuu kerükra ca tsüketuo la mota zo. Kekreilamonyü sü kecü ki huoniehuo pfhe mo di, uthuo u vavü cülieta huomia bu merü bate. Tsiu kekreiko meze bataya mhie. Kiüdi ga, nieko thuo nie ki nunu mhacü mhakhrie le lhote me, isi di Paul-e Korinth nu kepelemiako ki pute. Hauha uko thedzeu meho menuoshü liro, mhapuo silie morosuokecü süha liro, Ketholeshü Kesau nu Paul teiki liro, uko tsie vor kehouki kezha hau nu kepekro keba mhie di, uko kepekro vor mo. The early church did not meet in big places of worship like this. Derei kepelemiakoe ki themia ki kezha puo nu. Mu kekrei morei mha kenyimia ki thechü meya bakecüko nu keseya si. Kekrei morei Niepuu he kesekecü ki liro. Mu süla nu hanu mha puo le morosuokecüu liro, Korinthmiako kehou liro, kekhrie he isiya love feast. Hauha se vor di Niepuu he khanie ha combine chüshü di ukoe keze kepekro keba süha lelie vi. Mu hadzü teiu nu liro, mha kenyimiako morei ki bu kezhako nu ro table puo baya. Triclinium table isiya. Puo side se bakecü table puo baya si, U-shape table puo baya. Mu mecou nu ro Niepuu, ki Niepuu baya. Mu puoe puo khienie nu, puo kepenuomiako kieshü di süko bu vor sünu mhachüya. Süla Korinthmiako kehou nu uko mha puo siliekeviu tse motha. Korinthmiako kehou nu liro host-e puo thuo puo zemiako, puo kepenuomiako, kenyimiako kielie di, uko thuo table sünu balie di, Niepuu he nu keze kethego bata. Sidi, cükeyie bata, kecüu nu rei cükeyie bata, kekreiu nu rei krie keyie bata, süla nu Paul-e pukecü nieko huomia meze rei bate isite. Sidi ukoe feast chü bata. Sidi kejü ketsopfhümiako rüli le mo bata, huomia ya rei ngulie mo bata. Paul-e süla nu hauha thakeshü ngulie. Süla Paul-e pukecüu liro, Niepuu he haue pete ketou mu keza cükecü mhatho puo kecü süha puoe sü pu bate. Süla Niepuu kekra ca sekecü nu, u khie u mhu mehoshü morosuokecü hauha lekeshü süha pu bawe. Tsie teiu nu liro uko hadzü Korinthmiako teiu nu mhie di Niepuu he sekecü süha mote. Tsie teiu nu liro uko pete rei vor di ketou di uthuo u meseu nu niekhrüdau tehieu pielie di uko kekra ca hauha seya. Derei uko vorkecü ki, uthuo u le kerükrie morei uthuo u le kerünuo, uthuo u le pevi morei uthuo u le ketha chü di Kepenuopfü ki vorkecü nu uko pete rei mha puo leshü morosuokecüu liro krus phi nu, Kepenuopfü phi nu mia pete rei ketoukecü hauha we. Mu süla Niepuu he nu vorkecü nu uko hauha rei rükrashü morosuo we. Uko pete rei keze puo chükeba, Khrista geinu keze puo chüketa, kerükrie kerünuo süha ba mokecü leshükhie. Süla mia puo, mhakesimia puo pukecü, The Lord's Supper is one of the greatest leveler for Christians, isi. The Eucharist reminds us that all of us are sinners, needy and saved by grace. No one is more righteous or more weak than the other. We all come together to the table as sinners saved by grace. It levels the congregation. Niepuu heu nu, mia peteko chü kemethakeshü mhatho puo kecü hauha leshünyü. Hanu sikelie, pete kephoumaketa, pete rei Jisu ngukemezhie se morosuoketa süha silieya. Miapuorei vi morei mesa krei mo, morei thachü krei mo. Pete rei keze puo chü di Niepuu he nu kepekroliekevi süha pushüwe. Tsie teiu nu zo shierei, mu u culture nu zo shierei, social structures baya, mia kho kreikecü, mia categorize chükecü, süha baya. Derei kemesa kehou nu, Niepuu kehou nu zo we pete rei ketou di se morosuokecü, mu pete rei ketou zokecü süha lekesashüliekevi puotei kevi se we. Süla nu Galatiako 3:28 hau we se, the ultimate Magna Carta of Christianity isiya, of Christian liberty. Kepelemia chüphriekeshü die kezhatho isi di puya. Mu Paul-e Galatiako 3:28 nu pukecü, Judamia morei Greekmia ketuoko, kediemia morei kedie kemomia, thenumia mu thepfumia ükecüko kreilie lhote isi. Jisu Khrista geinu puo chüketa la, we are all one in Christ. There is neither Jew or Gentile, neither slave or free, nor is there male or female, for you are all one in Christ. Süla Billy Graham-e pukecü, at the foot of the cross, the ground is leveled, isi. Krusu phi nu kijüu we mezhü khrie zo. Mia puorei krei mo. Mu tsiedo, Niepuu he tsütuo di u kesekecü nu, u khie u mhu, morei u thuo pfhü kesashü di, hauha rei le khe, peteko ketuokecü, süha rei leshü khe. Huomia morei a morei no, uthuo u le pevi di vor ba me, morei no, morei a, n thuo n le pejü di vor ba me. Krus phi nu we pete ketuo zokecü hauha leshü khe. Süla ca seu, u khie u mhu mehokeshü. Look around. Dieu nu liro, mu ca thelau liro, u nou mehokeshü. Look inside. U sietsa mehokeshü, u mhodzütsa mehokeshü, u khie u mhu mehokeshü, mu ca dieu liro, looking inside, uthuo u mehokeshü. Verse 27, 28 nu pukecü, süla kehoupuorei puotou chü mo di Niepuu niekhrüda cü morei puo hieu krie ro, puo niepuu mo mu puo zieu kitsatie jotatuo isi. Point thela hau nu uko pete bu rei hauha le pesüshünyü ba, le pezhashünyü ba. Whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and the blood of the Lord, isi. Verse 28 nu pu lakecü, süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di, niekhrüda sü cü mu tehie sü kriecie. Everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup. Niepuu he tsükecü nu, uthuo u pfhü kesashü morosuokecü süha ngulie we. Süla Korinthmiako leshü nu tsikinu phrükeshü hau nu, warning puorei ngukelie. Niepuu he hau nu uthuo u pfhü kesashü mo di, kejü lo di, hauha mhatho hauha le kemeza di sewa liro, we jotatuo kecü, Paul-e warning se di kepelemiako tsükeshü ngulie. Verse 29 nu pu lakecü, kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu mo dze le menuo mo zo di, cü mu krie ro sü thuo u kepejo cü mu krietaya. Whoever eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment on himself. Verse 30 nu, hauha la nieko donu mia kekra mhachü mu mezie ba mu huomia we siereite, isi. A hauha phrü di, a thuo a kede the. That is why some of you are ill and weak, and some of you have died. Niepuu he, Niepuu kekra ca sekecü nu, kejü lo di, melhou di sekewa, uthuo pfhü kesalie mo di, sekewa hauha nu, kemichie bakecü, jotayakecü süha Paul-e thumetsüshü. Kinhü kepukeshü kemhie di Korinthmiako kehou nu liro, mia kro puoe, u meda suo di, mia la mhale mo di, uthuo u thau silie mo di, kecü kekreiko pete se u medo chü baketa, hauha la nu Paul-e pushü nhie. Süla Niepuu kekra ca sekecü nu, uthuo u pfhü kesashü di, u kejo kemuko, u kephoumako silie mu phralie di, Niepuu heu se morosuokecü hauha leshü khe. Süla, die hauha uko la die kemesi se we. How many of us take the communion with serious reflection and examination? How many of us take the communion with true repentance and surrender? Uko mia ki thede puo le menuo di, u kha kethopie Khrista tsü kesa lashü di, Niepuu he hauha nu keze kepekroya ga. Paul-e pukecü, we are eating and drinking judgment on ourselves if we don't examine ourselves. Uthuo u pejokecü süha chütaya isi. Süla, mhale menuo mo di Niepuu he sekecü nu, uthuo u pejo cü mu krie bataya. Süla pete rei tsiedo, uthuo u pfhü kesashü di the hau nu, kepekrokelie hauha meyiethor we. Ca dieu mu thelau, u nou mehokeshü, looking inside to examine ourselves. Tsiedo süla Niepuu he nu kepekrokecü nu, ca die hakoha lekesashü khe. U sietsa mehoshü di krus rükrashü khe. Look back and remember the cross. Kenieu, u mhodzütsa mehoshü di kemeru, u kemeru rükrashü khe. Look ahead to our final hope. Seu, u khie u mho mehoshü di, mia khrie mia ngumezhieshü khe. Look around and love and care for each other. Dieu mu thelau, u nou mehoshü di, u kha kesa pie Niepuu tsüshü khe. Look inside and re-examine ourselves. Kepenuopfü bu japie puo die kepukeshü tsüko mho khashü thienyü. Uko doyo puo keze di minute puo kenie puo keze u pfhü kesakecü teiu puo balietuo, süla pete rei mhimia le sidi sizi zo di n thau, no kimhiekecü tha puo nu ba shi, hauha le kemesishü khe tsiedo. Puotei doyo puo se di, u sietsa mehoshü di, krus-u rükra lashü khe. U mhodzütsa mehoshü di, Khrista gei u kemerü süha rükra lashü khe. U khie u mho themiako mehoshü di, mia khrieshüketuo, mia ngumezhieshüketuo hauha li rükra kesa lashü khe. Mu thelau nu uthuo u mehoshü di, uthuo u pfhü kesashü di, u kha kesa la pie Khrista tsü khe. Niepuu hieko bavüdo hau nu, ketho die nu, chatha ngukelie mhie di, mu no hie rüchükeshü mhie di, n ki vü la vorya we. Hieko tsiedo n die rünyüshüte. Mu sü ze di hie kha kesa la pie n tsüshüya. Puotei bavüdo hau nu hieko Niepuu hie se do di hie kesekelie, mu hie dojü keba, hie kesekeba tei hau nu no tsiedo hie rüchükeshü ze di hie rüsuo lieliecie. Hieko bu puotei hauha se di n krus-u rei rükra kesa lashücie. Hieko pete bu rei Niepuu hie mhodzütsa Khrista gei hie kemerü keba hauha rei meho kesa lacie. Hieko bu hie khie hie mho hoho mehoshü di hoho khrieshü morosuokecü hauha rei rükracie. Mu hieko pete bu rei hie pfhü kesa lashü, hie thuo hie ketso kesa lashü di Niepuu hie chü kerünuo pie krus-u phi nu la vokelie tei puorei chücie. Hieko haidi kepekro la vokecü nu, no hie donu ba di, hie rüchüshücie di Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Amen. Uko tsidi, doyo puo uthuo u pfhü kesashü di, uko Niepuu hie nu leketuo la, u dojü chülietuo we.